Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej nrog kuv pais ncig tab laj pais yuav khoom thiab pais yuav me ntsis zaub. Pais na. Nyob zoo na, peb tuaj ncig tab laj xov Phu Kham mus. Nrog kuv pais, sawv ntxov tuaj ncig thaum 5 moos tom no yom. Saib yuav dab tsi na. Cov hluas nkauj nej yuav dab tsi os? Lawv khib khib oom, tsis teb nej li os. Saib lawv yuav khaub ncaws na. No no lawm ces npaj yuav thum thaub zom zaws xwb os. Tuaj ncig tom no ces kuv laiv pob no xwb na. Ncig tab laj yuav zaub mov no, qhob noom ntau tiag tiag, yuav ib co ncuav ntawd coj peb saib peb yuav pais yuav dab tsi ntxiv na. Pais pem toj zog pem. Tej qhov nqaij ntxim ntxim qab xwb na. Nrog peb mus ua ke os. Zoo nkauj tiag tiag li na. Saib lawv cov zaub ntxim qab tshaj li. Tam no ces yog peb pais yuav tshuaj. Yog, coj mus kib noj kom meb los yuav ib co coj mus ua peb noj ha. Pais tom koj tod. Ob lub hab no. Los pais yuav tshuaj tha nyob rau hauv lawv cov hab loj loj hauv no. Saib lub ko mas npaum. Saib tshuaj. Hauv kuv yuav dab tsi. Nyob tid mas xav yuav ntau yam kawg thiab, tuaj txog tim no ces muab yuav tsis li. Yuav kawg. Koj yuav los? Xia cas xia tsis los li, xia twb yuav tshuaj. Saib tom no. Tshuaj tso khaub ncaws, tshuaj tso khaub ncaws puas muaj? Nyob no mas. Ub, ub, pom dab tsi? Ub, kuv pom cov no, cov no cov rau qhob peeb. Muaj ntau kawg mas. Cov no yog muaj tsab pluag, cov no tsis yog pluag tsab muaj. Fais ntsej os. Ntsej zoo nkauj tas tas li. Nus. Zoo nkauj tas tas li. Yuav dab tsi? Ub, zoo nkauj tas tas cov no. Txav kev tso ib pliag muaj neeg tuaj. Pom mos lub muaj ib co xim zoo nkauj ne. Koj pom lawv cov ciam zoo ntawd koj tuaj yuav kiag ces koj tsis pom zoo li. Yog kawg. Peb los pais saib daim cov ntsuag saib. Nyob cov koj muab kib thiab muab hau noj mas qab os. Xyaw cov kev roj mas. Tab laj zaub nkaus xwb na. Ob, kuv pais saib kuv tsis tsawb los. Kuv tsis tsawb. Saib cov taum, ib co taum ntxim qab tshaj plaws li na. Thiab cov tsis tsawb no ib kuam cas os? Los. Xis yog koj tsis thaij cov no, cov tsawb no yuav loj thiab ntev li los. Yog ntawd ces ho cov kuam me ntawm no. Ces au kuam no. Ces tsis tsawb no loj tiag tiag li na. Tsis tsawb dab tsi na. Ntawm no lawv ib co lwm kuj loj kawg li thiab na. Ntxim qab tshaj plaws li na. Tej no ces tshuaj kim kim xwb na. Siv tab laj, khob tab laj ces tsis tag peb plaub xees ces tsis tag li. Tuaj pom pom thaj chaw no tab sis tsis tau nqis thaij dua ib zaug li na. Zoo nkauj heev thaj chaw no. Yog hais tias lub nyas nplooj tav tuaj haj yam zoo nkauj yom, tab sis mas pom pom lawv nqis thaij dua tab sis tsis tau nqis. Tab sis tib no tuaj dhau zoo nkauj heev li. Tam sim no peb los nres ntawm tab laj peb xab, tab sis mas peb yuav los yuav khoom peb ces yuav pais tsev kuv coj nej saib na hais tias zoo cas xwb os. No xwb na, tab laj peb xab nws yog sab nraum no tab sis mas sab zaum no yog yam tab sis peb maj maj lawm ces tsis tau noj tshais thiab ces peb yuav mus tsev thiab, hnub no ntuj ka yuav pais teb thiab ces li ntawd xwb na. Los yuav thaj tais diav. Thaum kuv tuaj pais ua kuv tus noob xais nkawd tshoob na, kuv yuav cov loj loj kiag no me, ob kav kiag ntawd, ob kav loj loj kiag ntawd, ob kav loj kiag coj pais rau lawv niam tais lawv siv tag. Tsib pob ntawd. Cov diav ntev twb muaj los ntau ces thiab khoom ntau heev na, tab sis mas yus tsis muaj nyiaj ces los saib me me xwb.